Rancak batang sapendek iko lo. Hah? Iyo, tu dulu. Ko anu ko? Bacabul. Eh, ko di balakang ko kateh mah dok buek di Cima ko. Sonsang. Sonsang, yo. Bacabul. Sonsang buek. Kurang singkang lah, nah. Singkang. Itulah sulak. Hah? Tegak sajo, Cik. Iyo, kaca tu lah kalua. Taruih gotong abuak. Bara satangah senti ko ni? Ndak, pendek lah pado satangah senti tu. Talingo. Rusak di talingo di sini. Pandangaran lah payah. Rusak tambah payah pandangaran. Tegak sajo, Cik. Ha. Nan botak lah paluang, Bori. Botak lah ka paluang ko. Bialah nan botakan. Lah, model Kim Jong Un buek lu. Tajam yo, Un. Tajam. Apa yo? Aku siap botak tak apa rasonyo. Yo, lah. Lah, Cik. Lah. Tegak sajo, Cik. Ah, tu. Baa kok pendek, licin? Baa kok ndak balicin sajo, Cik? Ndak doh, licin apo bana. Bah. Model urang gaek. Model urang gaek. Buliah rato makan masin yo. Jago galak si Ca. Wah, iko model patang liak, oh, je. Apak masih botak, eh, Bang. Nelpon ka diak pagi, tarang aja lah jago, eh, botak. Asuah pulo botak tu. Iyolah. Ndak marah, Bu. Jangguik lah tu, tu nak, oh. Baru, Ji, Ji. Kalau jangguik. Iyo. Ai, jari putih turun. Ini kopi kancol. Malam. Iyo. Nginap di ma yo, Putri Duyung? Entah di ma, di ma dari nginap di Ancol. Putri Duyung. Tapi dari malam ko. Putri Duyung, cik. Terus tuang kacau. Tapi mancari bulu dulu kan tapanjang. Timbul nak tu kayaknya. Memang lah suah maca. Awak tu kalau lalok, cok caca pulo. Kalau di pian garisnyo, ado sana tingga. Tegak di sini. Banyak sih urang botak ni. Salah motong tu. Sakali maniko tu, balakang semua. Iyo. Dah aku mambarasiah sajo, antah kok ado kini tingga. Kok buek nan putiah-putiah tu, tingga di ateh kapalo sabalah kini. Iyo. Alah, kabuan tu nak, kabuan tu nak. Ndak usah kabuan. Langsuang-langsuang lah mandi. Nyo kalau barasiah kan. Hanyo DPO, Bang. Hah? Hanyo DPO, Bang, kau kota. Mandi dah sampo ni tu. Tak perlu sampo dah, oh. Tak perlu, dia cio. Tai, awak agiah sampo tu. Selayang. Ka, agiah sampo. Baun palu. Agak sedikit. Hei, bilo lu isap deh, kau. Barato. Alah. Panjang ko leh. Alah, yang alah. Patang tu botak tu. Parah iko nah. Yang alah tu awak tingga tu. Ndak, apa masih nyanggangnyo. Ah, ya, ya. Wah, awak tingga, awak cak. Buat dici ko sunsang. Warna merah, suratnyo. Daun. Lah, lah. Katuih. Ndak. Waduh, sok. Alah, alah, alah. Kok jangguik, taruh. Hah? Jangguik, kok sabalik tu. Jangguik sabalik.